괌으로 떠납니다. 조심합니다. 파이팅. 좀 이따 봐. 네. 가셔서 레저 활동 전문적으로 하는 거 조심히 다녀오겠습니다. 버스예요? 보라는 거 봐. 오, 저렇게. 몰라. 엄청 습한데? 택시 타야 되는 거 아니야? 지금 바로 티까지 끌어오니까 이게 지금 이렇게 아예 바뀌어버렸나봐. 손님 물어온 거에 대한 팁이지. Morning, sir. Hello, morning, ma'am. We are going to Pacific Star. 오른쪽 기억이 다 나. 너무 더워요. 결국 저희는 택시를 탔습니다.
Actually, we're supposed to get a car at like 8 in the morning. This morning? Yeah. What happened? We just kind of overslept. Ah, no It's problem. like, you know, early morning flight. Also, you just came in last night? Yeah, like Oh man, 3 in the morning. you must be still sleepy up to now. Kind of awake now. Then the jet lag. Mm-hmm. How long is your flight? 4 hours? No, 5 hours. Oh, that's Yeah. that's jet lag already. Orange Camaro and all the way on the other side. Mm-hmm. 넌 좋지. 꽤 많네. 그래도. Oh yeah, that's alright. Sign here. Do you need Wi-Fi device? Yes, please. Sign on the Wi-Fi. Call it MyFi. Wi-Fi. Oh, And then MyFi, sign yeah. Here. Alright. And then read and sign. Alright. One moment. Borrow credit card. Sure. Do you want to add more insurance for the car or No, it's basic alright. is okay? Basic is alright. And you know, like, we're looking for a yellow Camaro. Is it? I'll try, sir. Alright, thank you. Well, we were staying at actually a guest house. A guest house. Do you know the... This is your address. You can. If not, then... Oh yeah. 네, 여기 그냥 입구 열려있는 룸으로 하면 돼요. 이게 스위트룸 빼고 그래서 이게 7층도 될까요? 비슷할 것 같아요. 하루에 아니 독채로 아니 교체를 그냥 하루에 저희가 프라이스를 빼고 수영장에서 비비큐를 해먹어도 상관없고 근데 이제 제가 비비큐 파티를 하거든요. 아, 네네. 그리고 좀 네. 길을 잃었다. 들어갈래? 응, 가보자. 아, 이거구나. 진짜 귀- 달려있었는데. 얼굴 왜 이렇게 깡맨이야? 아, 여기 이렇게. 냠냠. 냠냠. 뭐뭐 먹으면 되지? 이거랑 그 누를 먹고 싶은 거 아니야? 누들도 먹고 싶어.
피자 같은 거 먹고 싶어. 좋아. 피맥? 좋아요. 피자 맛집 없나요? 찾을까? 참으로를 못 가서 아쉽다. 아, 3월에 가서 그거 먹어야 되는데. 그 볶음 야끼. 야끼. 버거킹도 있어. 소바. 알지? 바로 뚜껑. Her finger was, it looked tight. It was like squeezed. Just like, this is your receipt here. Shopping. Yeah. 낄래? 아니? First time in Guam or you came first time last? 우리가 여기를 왔었구나. 어허.